Kurang satu. Iyalah. Wah. Jelas sini, jelas sini. Ya, orang Kamera bisa sini. begini. Sini mana, Cing? Mana, Cing? Cing. Welcome to back Oke, channel oke, oke. Sadi Saputra atau Bangsat Channel. Only on YouTube. And you guys don't forget to follow and subscribe to channel Sadi Saputra. Kagak beres lu yang lo. Masa bilangnya bangsat? Iya. Bangsad. Iya. Iya. Pakai D. D. Betul, betul. Soalnya dia ustad. Iya. Kita Iya. harus menghormati. Udah cepetan ngomong. Bangsat. Bang Sadi maksudnya. Ayo lewat, Mbak. Yang ngelak lu yang lu. Yang ngelak lu. Ini Tarkaman ini kameramen kita. Multi talent, multi talentan. Cing, lu keluar. Iya. Coba itu preman. Udah, lu kata ada semua nendang, apa kok ketawa? Nendang juga salah, lu ngeselin ya. Aduh, salah. Eh, harus ini yang itu diam gua sama pucat. Mau kita sih ngapain? Ya, Enggak, enggak disuruh tuh baca tuh. Den, lu Den, salah berarti Den. Dia yang salah. Orang sini gua. Ntar dia beli air inisiatif dia. Lu sono bantu, Orang sono, bener. sono. Warung bang. Bener bang. Kan gue bilang Marco tuh emang memerankan dirinya sendiri. Salah bang. Iya, iya. Gua mau wakil Gua ini. Iya, bravo. Ya langsung suruh keluar dong, suruh keluar dong. Ini apaan sih ini? Action. Eh, Cing. Oh, lu kesian banget lu. Lu ganti si Japi dong. Parah bener Randy. Eh, goblok. Si Japi mati. Cing. Gimana caranya mau si Japi bisa hidup lagi? Iya. Si Japi kagak kecapean doang. Kesian dia. Masa dibeliin minuman, Cing? Oke, beli air. Lu tuh beli taruh kasih air lu tuh. Lu ini air emang bisa nyala gitu. Lu. Gua nih, si Japi. Lu siram lagi. Minuman. Hah. Blon, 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 lu. Udah yuk. Bantu si Japi kesian yuk. Enggak, emang gitu dong. Ya, langsung cabut ya. Iya, bener. cabut. Ya, Bener ditoyor, salah toyor. Aduh, pendeta ya salah. Si Bang, bensinnya. Iya begitu, yang bener lu di rumah jangan kayak dia nih, blow on. Eh, Cing, emang begini, nih kalau misalnya motor si Japi emang pakai air gitu tuh, bisa jalan motornya mesinnya bisa jalan pakai air. Kagak. Bang, berarti pintaran gue yang Atau bensin jalan ya? lu. Yes. Mana-mana yuk. Japi yuk. Bang. Kebenaran ada lu bang. Sian bener lu, sampai keringetan begitu. Buset, gua bentak pernah ketek. Capek banget gua habis dorong motor nih bang. Oh, ya. Tenang, tenang. Iya. Eh, outfitnya ke sini, outfitnya. Outfitnya ke sini. Tadi kan udah di sini, Kipral, Kipral, action. Iya bang, bantuin gua ya bang ya. Tenang, Bre. Eh, biar kata gua preman ya. Gua mah tolong menolong orangnya, ya nggak? Diem sih lu. Nah, sip, sip. Izin, Bre. Jalan. Sini dong. Ini jalan cewek. Lu pada kaget berarti ya. Cok, jangan nyariin cok. Ini mah ntar beli lagi aja. Ini mah khusus buat gua. Ya bang. Ya bang ya. Gua di mana? Ini, Dialognya. Oh, Alhamdulillah, bang. Gua kira lu mau bantu gua bang. atuh gua mah, Bre. Terima kasih ya bang ya. Iya. Aus dulu, Bang. Bre, Bre. Jangan dihabisin. Ntar lu mau beli lagi. Ini khusus buat gua. Saking hausnya kali. Eh, Japri. Yang lo minum itu bensin. Kipral, Kipral, panik dong. Mana muka panik lu semua? Kipral, tunggu. Eh, minum, action. Bre! Bre! Ya, Bre! Si Japri. Bang, rasanya begini amat bang. Ya Allah. Tapi Bre. enaknya bang. Japri, Bre, lu minum itu bensin. Blow on. Lah. Si Siapa nih belum? Dia minum. Ya, dia mulutnya menyon kan. Ya, mulutnya menyon kan. Aduh. Bre, bre, bre. Bre, jangan tinggalin dulu, Bre. Bre, lu hamil, bre. Pak, iya. Potong-potong jangan saya mau potong. Dulu kan ada dialog lagi. Bukan salah-salahan. Iya, betul. Lawan. Mampus, mampus. Nah, coba dari Mana sih, Joy? Oh, pasti Bang, si Japri mampus. Aja, Bre. Aman, kopi, kopi. Aman. Keprol, keprol. Action. Bang, aduh ini gimana Bang si Japri, Bang? Ya Allah. Aduh. Aduh. Ya Allah. Terus gimana ini, Bang? Bang, ini gimana? Aduh. Gua lagi banyak mikir ini mah, aduh. Cut. 76 siap. Siapa kemana nih? Bang, Bang ini mau gua bawa, Bang. Blow on bener, mayatnya hilang tuh. Iya, Bang. Aduh. Tuh kita baru ngambil motor. Hilang, Japri hilang dah ini. Bre, Ya, hilang kemanain dah. Japri. Bre. Cing. Cing. Belum. Cut. Ini Bang Japri nggak di close up mukanya. Close up. Segini, Bang. Iya. Bang Marco, baik. Belakang. Di belakang kayak suara sih. Enggak, nggak usah ngomong gitu, nggak usah ngomong gitu. Marco, baik. Ya elah si Ya hidup. gitu. Pada pingsan semua ya. Pada pingsan semua tuh. Pingsannya terakhir semua. Numpuk si lacing ya. Udah berarti udah selesai. Terus Iya. Cok, ini lu tumpuk nih, Cok. Iya. Lu agak soal berarti. gitu gitu. Enggak apa langsung ini.